trade. Etwani ya bugire ayo mwaro karugitanda. Etwani ya bugire ayo mwaro karugitanda. Bana mbale njara ayo mwaro karugitanda. Bana mbale njara uzi. Etuka yo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu aseli birigo kona n'umubuko nkonya bale ebintu by'ubwaga kibuna bono amabati kurwa site company emesumali y'ekingenjo cyonsi kichuma cy'ubwaga cy'ekingenjo cyonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cy'ubwaga kurwa site company egati y'ebintu binde binge by'ubwaga mwigo mbabwa boards muna chiri cha MDF egati ebintu binde ebinge asinse mu y'ebintu bya nyumba nkonya bale chi mattress cy'ekingenjo cyonsi nabigicire cy'ekize size mbabwata chitangi cy'ekize nkonya bale boyigo ebintu byokulya buna bono amabuta y'ekingeni kurwa site company amasi ya mandasi kurwa site company ayayokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde byobutumeki Uhuru Superstores igaba bwato bukorera obuya chingatoko bule bintu asetukeye mbabwate customer care yego segasekera chi customer buya chingaki bakobora ebintu igaba bwate chigari ekyo chigokora obusombi busapi chingake kwagulire ebintu biga uchande onsi alias sorabe igaba gutuka ime yo mu cy'ubusongo ase nyumba ya JM Towers angene duka ya Safaricom ime yo mu Kisii asamange bakeresi migweterase chinamba cyabo 0111161500 gose 0111116150 gose weterase nambere 0111161502 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Enyagitari ya Medford nigo eukorarira clinic ya orthopedic tariki 22 omutinyi 12 omumakoyega 2024 inchona consultation fee chishiringi chiribu ibere nechimisano chyoka igwa inkekerabe koligere ritkeyo chronic joint pain, limited mobility, joint deformity, failed non-surgical treatments, advanced arthritis, quality of life decline, inchuo otalikomocha ribobwate chi insurance cha SHA, AON, Britom, Kenya Power, Saham, Heritage, GA, CIC, Liason, Trident, APA, Nabogo Kenya Revenue Authority. Mbanchire gochane chikadi chabo samange batarira senyagitari yuere Medford Building angena KMTC Hospital Road Asumuchi Obusongo asamange bakere simi 0762105575 guse 0101001127 Medford Hospital ajirira nyorubu gwenyu buiga ni kliniki keiga tarichecho. Getembe Prime Distributors gaba kumanya bunabono iga mbabwate ebintu by'ubwagachi aho bunabono chichuma cy'ubwagachi chichi company cyonse chibirengo byonse chibi PC type cyonse chisimiti mbabwate bunabono Rhino na Bambure mbabwate chain link chichi type cyonse boygo mbabwate ebintu by'echi bathroom gose bathroom accessories
sink bunabono chisob dish chishawa chitoilets ne chitoilet tap mabwate chitile ao chichikara ao nebirengo ao mabwate chimabul chichikala ao mabwate chitaya gose lightings chitype chonse mabwate chilock chibirengo ne chitype ao mabwate merangwa ye chisize ne chitype ao mabwate chisink chonse pe boigo mabwate amabati chibod ao buna MDF na gypsum boards mbabwate chirangi kora crown paints na dura paints boigo mbabwate machine elia ekuburukania yakwa erangi eliotagete mbabwate chi machine ao buna bono chi power saw chi blower chi circular saw mbabwate chi helmet na boigo ebikoro tubiri ebyoborendi gose safety shoes asamange bakiresimi ase namba 0717-603-030 0790-904-844 Incho Getembe Prime Distributors bwenyorere ebintebiga aserigulirigi. One-on-one security services igotore namba eyemo ase ukurwa obokorere bubulindi bwigormono ase egeka nubumanyi bw'imyaka 53 bono yaerere nigotukurwa chinsemo ao chobulindi buna static guarding services, CCTV installation and monitoring, real-time GPS tracking, executive close protection, security consultancy na cyber security services katarikwewa debt recovery na private installation, K9 unit solar system and installation, cash management, biometric visitors management system, emergency response solutions, wachachi alarm na voigo firefighting equipment katarikwewa electric na laser wire fence mbabwate chinsagia au bunabona sumuchu Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kangundo, naboigo ase umuchie obusongo gose Kisii asamange nabogo tutarera ground floor Bishop Magwa Center yuere ase para ya Ngong Road asumuchu Nairobi sotari kireli uko ase BO Box 39 ase code ya 00100 Nairobi ni gotubwate obumanyi bw'emyaka 10 bono na kugenderera tutarere asya bichito chire egeti kya morokera lyobolemi ASK Showground angene geti Kigusi Stadium naboigo angene Golf House twakire simi ase namba 0798884949 gose 0794440400 one-on-one security services intwe namba ya masobolende. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone. I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers,
we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Alma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of Carpentry and Joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of Carpentry and Joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your life. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Exile Elementary School nigo egokurariria ayo mwiburi amangana mayanga nubwatelibaga yo kubika umunu ase skuru egokorya byagwetana skuru ndiyonse asorogongorega skuru yiga nigo egotoka ase a junction ya Nyamate para ya Mugunga kugenda Kilgores. Skuru yiga nebwate a school band, a science lab, a computer lab, ECDE classes kukorabare obasombi kuruanka gwika eskuru na kureskuru gwikanka mbabwate ibirasi bya sign language mbabwate boigo French naboigo ase ebekire na sagia asabana bakwegerera tibwe banga mbabwate junior secondary asamange bakire sima ase namba 0722 768-474 gosem 0100-774318. Exile Elementary School umwenu atakeire. Welcome to Exile Comprehensive School, a school with purpose, a school with the vision and a mission. To our esteemed parents, we thank you for the support you have given us so far to this point. As the year ends, we urge all of you to be part of Excel. Come on, come on. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso busega segire mechando ao ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanyabanto igo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemerimende emashini ye nigo eroseraniria amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole oboigoro mono ase babwate mechibi eyo kugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samalekao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaligiga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imeyumo chubo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisii Kisumu nja samalieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao ao korigyo bogwenia
egere mbwene chinyagita narete ne chininge konyoro obogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro obogweni boikiranete kero nachanuga best ngashughulikerwa nkabangocha kila rituko nkorara chimashini chanuga best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo namaro yanda amanga yarengo mubero ntamanyete na wenete asamange bakirisini gwetera seche namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com. Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Kisii Impact Institute of Science and Technology yine skuru enene ejekurwa maige au Liagia Atsan certificate na diploma sikosi au nkwigiria bali chikosi buna addressing gose korosia na kumina chitukia beauty therapy yubwate kaine ogo chabira chinyenche ni chintere na kubika obulembo asomobere mbabwate electrical installation gose wiring agwasomorkiwa akwigika na korosia omulero nebintu binde buna chi radio ne Vigo se electronics imeya Kisii Impact Institute of Science and Technology nkwegeria bali boigo ekosi ya information and communication technology yumorokiwa aganirgo twara edi plane ase certificate boigo AC- ase diploma chikosi ndengamona secretarial studies journalism and mass communication fashion design and dressmaking social work and community development tour guiding management plumbing and pipe fitting computer packages cake making music production nechinde chinyinge minyoka nigoba gutuka asamagacho atwin stars lirongolia gatano na gatatu ime yomocho bosongo tueba babwate inteka yakera omotenyi ase chikosi chinke chia short courses na boigo chiria chia technical asamange bakere ase enamba enoti isano na ibere isano na isato inye isano nemo isato nemo kianda isato gose enoti isano na ibere isato emo inye ibere Kisii Impact Institute of Science and Technology omogoko bwechisemi Sha Ceramics Nigobono yago keirie rigori riechitile cha Twyford icho bono igachi konigwa chishiringi chimisano na bere nemeronge bere chuka ase a box ya 30 by 30 Nigoba koni ya chimabul bunabono chitable taps koni bari chirangi aina chonse koni bari solid doors PVC ceiling mabugata chitile chechinyasi na boigo chechi floor MBF pyramid gypsum cornice filled fables mabwate chi double corner shelf a towel rack chi scrap holders chi soap dispenser na boigo chi shower mbabwate chi birengo ne chi type au Tabia plumbing Beyonce P. Bunabono PPR female PPRT PPR stop valve sockets PRS chi generator mbabwate chi type Chonsi P chi submersible pumps chi drill mbabwate chi type Chonsi chi bench vise chi meter saw Anson scales na boigo mbabwate chi water tap Chonsi P. Simiti, chi chuma, chi water tank, chi water pipe, amabati ye chi type ochunsi. Emesumari no egotoka eyubugachi ne yamabati. Nigoba toka Kansons Plaza asiparena na ya Kisii Kisumu Highway. Inchuo Sha Ceramics bwego dira serigurianse.
Na batebi namba sire kitroningisi. Ego kansa mo chibu gembo. Nsa stage yechi pikipiki nsa. Ajonyo kotate speaker na ne kabisa live and direct. Onyo kotate ufa. Chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke. Oko chankoro kitobese ko bwanga ko kungaina. Tikankoro chitibi no chiriga. Etibi uruamba. Etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kwa kelia gari yao majiji betri na raro fogo laki amariko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga mabuko yiga mara moja kwa ragiri onyange jonzimbi neji ufa Numbers electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amone chi microphone chi horn speaker chi mixer, chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio ao mpaka chiria chechigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebinto binde ebinge akeroteri kweba, chi sora panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage guriguru, wase kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates, scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 82397 or 0729-658-659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. Eduka ye Euromat Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asibagorosia emigati emia babwate umugati uri Euro white bread which gramu chibi inye Euro white bread gramu chibi ibere Euro mandasi boigo chiquini cake chibuns birthday cake so cake chichinyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro Tueba, wate ibintu biria bichicho, abuna tissue, papers, serviettes, apik detergents, igati ibinde ebinge. Nkoni bali chindagira nebinyuwa, bunabono, wate omuchere, chidengu, ebiskuit, chisoda,
cheese na mabuta y'okukaranga ase omagoli ayinsekegema ensemeri y'obwekyeru babwate ebintu na basiri boda sunlight geisha meningai n'ekindi kinyinge ensemo elya yeskuro nigo babwate ebintu buna ekifile ekibrown cover ebitabu kikaramu crayons egati yabinde ebinge toichanda buno nabokonyora ebi byonsi asuko batalira ime yesemeria ya Nyabite ime county Mira usoba kiresimi ase enamba 0781111555 Yolomat Supermarket asubwansuo namagoli amaya minyuka. Asama kitangoro ko Erika Buga, Airtime Chief, Getembe Television, Getembe Radio. Abari gere betu na batagere betu ngo toba kirenga mbiamono asemwa bene nturo mwako cha Getembe mpaka bono mwako chikoya so eri. Asebari bonse bari ge mangana itama ya Getembe Television. Toba ni Christmas ekia no mwako moi bogo chenge. Yo, what's up? DJ Rails hapa aka Mr. Mambo Mbaya representing the link up show ndani ya Getembe Television Network. Saa 7 mpaka saa 10 hapa hivi ndo mayouth manu tuna link up twasanga twasemani turabasa na pia tunapata burudani asentere ya bene. Twabeire naye kwa bere 92 koro twaja gitu mwaka 2024 koro January mpaka bone ikatubakisha ni wiki ni mbili hivi tumalize hii mwaka ya 2024. Na kuwish yani a Merry Christmas kutoka kwangu na familia ya kwangu that is na kuwish a Merry Christmas and a Happy New Year 2025. Sauti yenu fungueni na roho zenu, tumpokee mwana wa Mungu na tumpe sifa. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nice and easy. Dr. Sap here, mambo ni yente from us Getembe FM, Getembe TV. We wanna wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na pia bila kusahau kile kidogo ambacho uko nayo, make sure to share with others. Mambo iko yente, nice and easy. I wanna wish you a Merry Miss Faith, and I am greeting you from Yolomat here to wish you a very Merry Christmas. You and in Nyamira County, please come and shop with your family members. We are actually offering 2 points at 100 shillings, so you're Rekea Krismasi hii na watakia Krismasi njema yenye fanaka na baraka tele. Asanteni sana, karibuni Yolomat. Sara karibu na ndo munchu muligiri nsemo yendense meigane ya gatatu yomurobili Etwani Ya Getembe kabuakire bono mambia good morning kabisa tukunye kusangamo nayo bono mambia ebintu biro byansu kero kusanga tukase Etwani Ya Getembe buakire kiguma karibu zaidi karibu bya ni gobinyora gaso murobili Etwani good morning karibu sana mutegereri andonsi asore katoka ndenseme ya gatatu tunachikwenda sama gazeti ema bono duka
seduka ya Uhuru Superstores yatukonera duka iga omoncho mulira no masagara linki wanto ko manyankelinga ki niko bono banchire ne no bwanso banene no chiki chabo no mambia bange mwatembere gotwa ayo monyero konya kwaliga ni kogenda ase e Christmas ukwaliga ninga goikana onyorege ntokolia bono nyuranga chindagira ebintu bya nyomba amangana lyonsi ayo bwanso banene ni garan seduka ya bene ya Uhuru Superstores eduka iga nene kigma bono ko ne chindagira unabona soko nombo wategere kigega we Uhuru Superstores mbabwata masi ya mandazi ngaki yesu kukubono jaberere yange amasi yokoruga we makuta yoko karanga okay chikambani ao Uhuru Superstores mbabwate mechere onyuru baletero mechere boy kona makuta taya mapema karafu Uhuru Superstores nebwate emeito papa buba emeite miya meito yomusararo emeito yejisare ega tukonera edukeiga omoncho muliringa nkeringa koetani chindagira nayo sobwate babwate bintu bibo wagachi nabono chisimiti chichuma chubo wagachi babwate gali amabati babwate misumari babwate gali chisengenge nibintu byonsi ekinge nchikia na maguli yabo aramansu amororo yani maguli ara yobo itongo amaguli yotalikweyana maguli yoko tongora maguli amayakigma kerokura na Uhuru Superstores bono mambia toduko manyinga obakoro bobo achironkuma kerokura ebinge ni wabago kobera busa utalikuwa kana kendi gyonsi bone kingi nchu wentu kora nuko batalira AMSM banyole asama kachagurunga JM Towers yure mbarabale nebengi ya credit asebara ya gitali mwe chobosongo boyigwa asama kachagurunga Uhuru Complex Uhuru Complex ni gon ere mbarabale neduke Safaricom asebara ya Kisii Kisumu aigaso mwe ubosongo samange sokurunga motegeli aba banyole asamanga soko banyora soko nyora Uhuru Superstores ayegenda mpaka kaigase nyagitali ya ito ya Kisii Revo 6 insabu round about gaga round about oligirogoro onyora magacha kurubuche M Towers arabulane nabokuzu kama atazini ni haigasa magacha Safaricom office insabu kana indega no konyora Uhuru Superstores asamange bakresimi ase enamba yesimi 011161 yani enoti AMO isano nemo AMO isano enoti yani 0111161 namba yendere enoti AMO isano nemo AMO isano enoti AMO yani 0111161 boigo enoti AMO isano nemo AMO isano enoti ibere yani 0111161 Yoranga Uhuru Superstores mnedukani gekurunga Uhuru Superstores the people's choice guaranteed lowest prices, all your money back. Karibu nyumbani. Mangana mayasa. Mwana nekeni Uhuru. Thank you very so much asoko toretera Uhuru Superstores aselira balitu liagusi straight. Sokoro mkogenda tule anse magazeti emabya bono tumunyo motegere na alialikire anse obuliki wa magazeti lakini tikachindagire chokolia ne chimbeto kulia bintu bichafu kwanya kweyana gaigu kunya gokora yani kunya kubuka bono ngachuliga ndikangotebi kikeko so andani I want you have a problem. Njengabi problem. You have a big problem. Njengabi a very big problem. Ngababa kom. Yani akiwono liga that. No problem. Yani aikindi kyosoko nyoru kulia. Unsaliko tikangotebiga kende gyonsi pikeko so anda nekia kende gyonsi keko so kana gigi bira kini unsaliko nale ko tebi umwana oneiga omuga bagaka buna bono twana ko taika biri twagundire kabiri mwatolinda abana bane unsaliko nani manyete nondendete sana you are my favorite yes anazo muntu lyoko ndangi kotese kesongo soretse you are favorite you are my favorite lenda di me aje no muntu kundenda ikiona kesoke kingene kesoke kwa Sare, sare. Bono, sare. Hanu saliko, kaki without you, I cannot breathe. I cannot see. Sokoro tomosote mwenye bantu ngatali era to kweyana. Nyasaye nero gokonya kweyana mwenye bantu era guche ime buno muntu bene na ande ekiri mwenye bantago koratali okogera oyane. Mwenye bantago gokonya asibiri nyasaye mukonyire tali mwenye bantu okobwe. Saliko nyota nga kamikali, kaki saliko kanganaba.
egeteri ekirina abekire gari Abigail nero gendrete gotitora Abigail niga azinde please nkonyore libu please don't ever finish start geteri please kwa razangu iko tena kubuli Abigail nkuli ali kitheri eke kwali kuli echafu egeteri tali echafu kiaru mwana one gutira kwa ngakamia nagenda mate saiga na nyoromo ngino karibu Ansa Magazeti litagani ekamanyirukire Ansa Magazeti imambya bono toyende asubulikibwa magazeti ali yarolero imambya bono Ansa Magazeti unakoletwa sore na Getembe FM. So dakta kabisa gazeti ndero gazeti ya The Standard igombwate gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani boigo ni mbwate gazeti ya The Daily Nation ichonsi etoguchwa komenya aliyale asi obuliki bwa magazeti emambya bono guchakana gazeti ya The Daily Nation bono mambya kiraliki charero ni komi na kenda omutinyuko na kabere omwako igabwichirwe no 7 yana 19th of December 2024 on a Thursday ilitukulia Alhamis. Karibu sana sabuliki siku gali kigma ekukwaniranga 22 billion medical cover Cat's Eye Police and Tutors ra imechandobono maiga serikali kuligilia kuna cha ebesa ilia abanyanyimbo bakona chwa guseba ko bikorona ensemo y'umurububu wenia nabo igwa alimu bali Beach University of Tutors nikobono oburobo nene bwa kirasi sector chiga nyoromono olikire chibe chakana na gatano gazeti ya The Daily Nation olenga ine nkiabanyanyimbo bono bagwitera asomurubuli bubu gwenia chibeseri bakona chwa nabo igonga kiaboro kyabo igo Beach University College boigo bagwitera mechandijyo ansoko na chwa chibesa yesomurubuli bubu gwenia okurunga sha murubuli yo namangana alikire gazeti ya The Daily Nation chibechi chakane na gatano imambya bono Sokoro. Ruto kai kani ka konte biga ngote biga iganga. Ruto niga amelire ababunge bonspi. Mubungo ndebwensi ukwa na maminja ya Ruto uitabuka dipati. Nkore ginga egazeti engandi jo ekorkinga ebunge iga ya emerongire unote bungene ya irenga tubwate ebunge ya 13 bona iga 13th parliament nero yuke atigira sa historia ya Kenya nga abajumbe bonsi piba kuigwera inki kilimura ibwinsi agukwana yani barabu agoetike ndijonsi na atebanga tokole iga na wateba yes bono na kikinga Ruto ameza wa bunge wote akirokoliro bagano olikire chibe chakaro mambya bono igoro ya funding model usema ngana ali yichibe sachiria choboro kyobe university na mangana boigo abono gikiraboni gambo wazirbo isemi uyoka Julius Ogamba Migosi nigo ene kiringa andake nigo serikali irachi komentali bagana matukubosyo gucha sechi skuru nechi nsamo chirishira ikirania na boigo kubwatia kolingana numero liga usigateli na gusingira rukigma numero ibwenso boskiwira Ruto chibe chichakabere gazeti ya The Daily Nation ni bwatu mugaro ya senchira yobo imesokoro aigabono mosubati na rokoro kunga mwangaza oyo kabeire governor olini tali akabeire akawura mwangaza nigaro mu governor bwe county ya Meru ngiri kwanza ngakikwakara kwa mani okay bono gaje gotebe kananga onyolire Christmas ekanyolire nkereki mahakama yani ekigambero yate kiamo ire omwese nkiamurusereti kina keliki alingenga achikurwa anse county yo nabigo bono kawura mangaso kora ko Christmas ka kuragira kalebia mangana moya chibechi chiagatatu gazeti ya The Daily Nation egukwanira igoro yinjira abanyanyimbo balia bakonyora amaki kurwa 7 inchi anamono ekumulikira sector area traffic police bali babara ngane chimbenu au bagotumia bono igwa nigo ya taxi z'abanyimbo babatumire usubaligire enchere ngao yo konyora chibese chamaki akurose abiria asabanyere chigali unyole ngabanyimbo banalete ngaliri atendie gali emu driver gusomo conductor oyetyo koboko ngora iga obwato kakabesa kagunsali bagenda umunye nyimboga ugadandia ochora mapera aya nande bagacha bakanyana nkugundu bibani chikamera gusenchira barali bakumulika n'ibintu binde bakali inchira bono umunye nyimbo omunye gali niga kubwata akabesa kali ukalingana ni ukalinga ekaera kabisa uliocha kucha sedrisha iga omukuningora igo no ulio kumukwani bakurana nande bakamanko myanyu bali lera abanyanyimbo ba traffic bako swako lengano robot gaiga abako swaiga alime oikaransa se driver kunyagukwana nerango chati ali kuligelinga kibintu bya ebire eligere akabesa kali kabe omoetiri number watokeru etiri iyo moetiri ina mangana bono emwancho botena bokuligelia asinchira berkima umugano ngaki sector ya police traffic police egokora obunerelia supara mangana jon signora chibeche gatatu igazeti ne ya The Daily Nation mambia bono nanje beje ya gatatu ga igazeti ivalero nige konte binga matuku na 5
matuko natane mbure gutukapisa mpaka Disemba. Okay, egotebekana ng'abantu baminto bandos pia semuri kumogoserekea murinde sana kiagere mbure yingo chiri gotua paka litukulie Christmas. Tigana kobeta chetugo esindani tenenya mangana yuwa seginchon tubuga tubo isebo isano kuna bago iseneka gose serikali ya rule amaliogo ya kene na bago no emero boliyogo korango ikirani kobeta esindake etugo nigo etalibya ekyomekelegi ekoligelia magana y'abanyagitali bali betugo kurunga Kenya Veterinary Association KFA nigo bakandi na kurogeria bakubulia serikali gutenya magana yo kobeta etugo esindake asekelinga mbara igina kolingana na kelinga murubuligano gendete asira bene na magana kone kigwa na ekyombekeligi ya KFA yekurunga KVA Kenya Veterinary Association na bokora amangana yo omugano olikira gazeti ya The Daily Nation emambia bona nyora boyigu mwancho boligeli no mateganere omugano olikira chiwe chikatana kabere omugano okwanira ngaki au Ruto made parliament the executive background ngaki bono Ruto omugano yolenga gazeti iliyo nkorogabwa tebono mambia ekwaranga kimurai bwense akolete bunge ya 13 koba egetiringiro gyokogosere asikiro muntu aligotomo mpiro yekolengana no muraibwense na taba gotomo offside na kiro muchumeriga gotomo chororo lakini kieki yani ngaba chumba baba 13 gazeti ko rakinga kibali baba royo kabisa sumu raibwense mbako mukani ngambo bogo ko rakindi gyonse never mbako mukani straight ikiagera bono nere gotenere te head lakini uisi kunyora chibunge chiabere kuruma igagaiga ngopinga bani batu muraibwense gente kwale atan tuligo etike nekebe omaete no rocho nsaligo neligerie kero koligereri upinzani ababunge bo upinzani igo bakoigwera mbora Raila Odinga bweka oigwerere Ruto bono goikaba muigwe baigwere Ruto ebetereti arafu na Ruto nabwata abaye bono igo municipality pigo ikarasima baigwero muraibwense aguna magarari kile chibe chikatana kabere gazeti ya The Daily Nation mwancho muligere no matagarari emabya bona sobwengo chibe chikatana kabere ngo kwana chire ga showers 4 million votes a condition to Kalonzo for 2027 poll supporter bono oyo kabere muraibu amokonyu muraibu inseri gazi Africa shower nigo amuganiri omosani yo kurunga Kalonzo Musyoka akomugania ngago ikachikonyora chikura chire mara kabere akura sorongorolirwa ukambani eliyero chiko block na gusieka kigoma ebita nibisieli bya Ruto goswa guchikonyora chikura kura sorongorolirwa Mount Kenya na ukambani mangana iga ekerobo igo rigatka shawa agendere kumukota banga Karunso nigo aisaine aguchikote na kigoma na kumwaka isko Ruto no ema gajo kumurusia se oburai mangana makogusa bone keretore peji 8 bijipeji sana na isato beji sana isato ige konte biga iganga abalinde ko genda sama ngana yo chinse chisikora kinimbu yere ige konte binga chinse mochi ya Gaza ige konte bekananga okoranga okoiwana wasoire gosoa ekiagera aba Israeli ngoti kubale yani ngo igorubale kurwechera engane yo gukwanira by the way gukraboni guys gichabe chikwemborana ansenso muri Middle East gati serikali ya Palestina na boigoni ya Israel gukraboni ga aba sibwa bali ba bigitubi araba guseba ba chere tu kurwase enseli ya Palestina ali somo chukurunga Gaza okoranga serikali ya Israel yo yabanchire ko babwatuka na boigobono okoranga ensi asirgo toerera obotoerwa sensemiyo gazeti yingo kwanere kore kuri base 17 of The Daily Nation bona mambia ekwanira account news ama Rich County asebo igo ekumulekera account elia Yamero bona mugavana akawira mungazo no kwateba ni auchukulie clips basubia maigayeke kambero komwanchira na komubwatukira ama mocho alia abekere ngaguse atanyara koba gusachi kwa kuisigorwa sobra ibwe county elia Yamero ayina mangana bwatukuno muna chibi na omana Justice Bahati Mwamunye kubwatuka engane iga omotagarali asebo no kawira mangaza agusmaili kegima na konyora omweso mutindi anse omubiroye ansago gatikirage nyora mangana yonsi anse gazeti igaya The Daily Nation mambia bon siwezi kamwe kumsaliti Rais Ruto mbadi ya dai okay mbadi no matembadi go mbadi jone banu mo sere bweke kancha esikati kiri ako teba ngata ko Ruto pia ni ta kuanga Ruto pigo sita ko kuana kende kyonse ke baze Ruto live and direct yo yini ga ko kumbadi ko mini singa ki muna diriki abaga iganga Ruto alivyo ti yani njera bona abwate abunge bona ko rabaka mbadi no ali mago teba ngaga Ruto tingo onyolinga ekirege kora egazeti ko
kengani yunga ni John Mbade na mu waziri balia baruta se chamelia ODM na boigo konyora emiremu gukase serikali ya Kenya kwanza. John Mbade no yomu bwabali ba etu waziri bonni gatabanga nchetin kurwa Ruto na tingu tigasi njururu na semereti akandora ningisa ine akangi wizara yichisem yekiganja ya Kenya igo Ruto no musani onekirage. Gazeti ya The Daily Nation page 25 yuko na mangana international news mangana kura sinsi chama ikoa sibono amangana manene okurigere ya Rich Greva usichimbera niko chire kerase asensibilia Syria igotebekana agwita chisegi chabiri chikwembirana sabangi okurwa na chisegi bega Islam asensibilia ya Syria niko kolengana no robot wabwangoroko bwatu kwa asensema igagwe tasumurai bwenseli akurunga Bashar al-Assad nigotebekana bantu gwitania 1100 mo niko basaganwa na boigo ba tesiro na guitwa kurucha umwaka buchirwe na 13 gusoko chakira umwaka buchirwe na 13 ya 2013 wikaboni gabanto niko basiri amagima bantu gwitania 1100 ngana mangisa 1100 yo chimbere chire kirase 100,000 Jesus Christ fanta Ugira mangana Yesu nara yore kura gazeti ya The Daily Nation lakini asubuhi ngo kigima ngonya kurande kura The Daily Nation alipechi siko kigima yuko na mangana ibiro bicho soli chimechimera gutana nye gazeti ya The Daily Nation yuko na world record samba as Kenyan stars rewrite history in memorable season ni motoko kwanira bono likiri historia nene na gotiga aba Kenya babu atebirengera libyo ko mochengera tukwanira omusbati Ruth Chebngetecho yoro mu myokigi ata nigo bono oyolo manyikiwi ata beaching mbero chiriche Chicago Marathon nigo anyara ko bagakubwa chimbere chichimita 1500 yani 15 meters nigo bono boigo agochengirwa na boigo agotigara kunyorwa bande boigo bakunyorwa no mu myokigi ata bwichimbere cyo boigo Fred Kipgeyon anse boigo egazeti ekwerera emegano y'abasubati abiga abono bakomesere Kenya chinsase chingi ya kigima maigajo kunyanchoka kirage ega boigo bari kwebo yokurunga Perez Jebchichila na bokora bonsi gagwa segazeti ega ya The Daily Nation emambe ya bono kurasa Daily Nation tambe mo Kenya naro konyosivire America emiaka 15 na ibere emiaka 15 na ibere esikatiki bono iga tukoliko kulia lero iga siboire ni gale huru lakini ndende bono tokobora ngaki ariko teno toko na ndi twachikuerigeria na indirende nande moji mwarato ziva emugano yono ligrasa gazeti ya The Standard demambia bono motegerali egukwanira igoro ya Muhammad Abdul Malik Bajaba oigano mo Kenya igi oyo bege tubiara gwatka nobo sagani gosogwa kagirwa ko ba omo sagani ansensamuli ya Cuba na gosibwa emyaka 15 nebere alianselia United States of America bono niga igoro iru mwancho mategerali na maiga yugo tebekananga ni galingo yo mubwa bangi bali bege Islam wale ubaru tete echibom bono ni gatigwe uro na kuirana goika alitukuliria Jumanne nigo aliriani ngigoro niga irani teguika sensamuli ya Mombasa agokeretuna bange kigma anamono ansaba menyi bensemelia ya Kilivi nechi nsamo chinde awinyorenga nonyana bo amokenyu iga nigati yabakiro balibu mbobo iti bo mwaka liwechiru bere na ibere no mwayigobo iti bolia bo mwaka buchiru na isano na ibere asesemelia kikambala in Kilivi ase bomu ya rututwe na bakenya bange gati ababa Israel babere gusiria amagimabo na bande gutigeru kenda gutubuchingo bachinene nabakora omugano yumu nchumo tegerere asigazeti igoro ye Muhammad Abdul Malik Bajaba egotebekananga teribuya pi ene gazeti yane ya Taifa lero egotebekananga teribuya pi gosierelia aba wasanii yani abasani ekero bagotumbuisa gisere abanyangero esikati kiri tuba teribuya ko basierelia baligereri na barabwo muna abantu baeki bako tumia The Standard abono mambiangu kwanira chibechekata na kalimo egukwanira chika cyumura ibwinse arenge agenda takunya gusabusia na gusibia cabinet se enyumba ya y'abawaziri egotabakana abawaziri bagosi abaliki bawaziri babere nigo bakageire kurwa secret department gusogo chikotenwa emiremo na gwakwa egesire egetinde ningoyora begose mwana yumuga no mugima chibechekata na limo nabokonyora gazeti iga ya The Standard omojaji okurukunere Nixon Sifuna nero tokire koba omojaji omuya obojaji yani obojaji timaite obojaji ngakitoraveka aseke gusi
omuna chibina omutangani yani omuna chibina omujapi ase Kenya akuruku Nixon Sifura ligiro lyo mugano likire chibe chakane gazeti ya The Standard limono mambiko kukwanira wa Ruto sketo jaba nasi kibono oizikuli lyo mugano igeko kukwanira amugano ao asimura ibwense anse aromutugi bw'ichombe ne chingondi ne chimboli inkikora ayigonsi akolekana ligali se county ya Baringo nga kibono obutugi bwa Ruto bugende gwatulwa nabamenyi be county ya Baringo nyoro mugano likire gaiga anse gazeti ya The Standard chibe chakabere mambia bono omutegerali amagana ndali chibe chigatano ninganilia yogotiga kubweni na kobeta etugo esindake yalinga gazeti ya The Daily Nation sobwango kuligilia ya ndumo nchumo tegerali ndumo nchumo ligerali bono ligilia bajumbe banne au bono babe kirego seba soira sege suguni asego tobekananga andake barabuo nigo bata bwato gitechibe sachichi basari asichibunge chabo boy keren kolengana nekelinga nigo andake butubwo bororo abajumbe abayigamba rabia bayigam 4 MPs Embakasi North MP akurunga James Gakuya Rongo MP Paul Abuol Sabatia MP Clement Asloya na Narok West MP Gabriel Tongoyo abayiganigatia bajumbe balibono amanganabo ataliborongeko watakanenchira bakoletu murubulibwo ko na chibazari nyorumugano igasi gazeti jibechata na kabere gazeti ya The Standard nara yu arasi gazeti iganaenda mange chibechichakati na buku nyolera manganago amange asigati gazeti igomo tegerali lakini gazeti kalikagati gegima ngabwate amangana amanga The Standard sukulire mangana yo wesoka mangana ya version abagenda bakora amangana nde aigasi gazeti iga enchira urerende kurosa maruire au lakini bechi yo moeli ya gazeti ya The Standard boigongo kwanerere amangana yebirubicho soli anse ebiti ase chinko yo lakini ukuliga ligali ya sebia wabiribia Best Viva Awards na bokora gali umoncho motegerali ngambara biaba iga abayetu li tangani na ande baribara babui anse chinko yo ni minano kurasa semeli yebiti narayo kurasa magazeti gazeti ya The Daily Nation na The Standard sokoro okay taiva lero kwa raza kora duniani page 3 live and direct ngaiwa cheto mwachione ngaiwa chete kia baba ngaiwa chete hawaiboli bakure natiga irintakana sare ne ngero yaja pita ivolero mogeni itorero nigakuru kwa gire iganjete sana kwerembeza yani kwerozi kuchipotori kwa razake okay nanjete kutaratara nanjete gosirikia samangana ya masindano nabono nyensa bani waka no anjete kogenda kuchiorro chikurara aligereliga kwa razake ra duniani okay nanjete nanjete kuligelia mitandao sana igomugurire esimi ntindi babu okay bone erika ajenyo gutaete umwana yokoro kunere Grace Karanja yani kwa Karanja enyo go mutaete ajenga Grace namba yarene lingo kote botambe 07 sorry no echa gretabu okay kurusika hapo ngotali kurundi kwa razako ra duniani okay leo ni siku ya Alhamisi Disemba tarehe 19 mwaka ni 2024 taifa lero pechi kianda koki mtatengwiri paka sakuru kubono igasa kuru kwa karate kitui iga ndo sapa na pale pono ga karate Mungu anakaleka iguta ole kurwani omuganga wi Mungu ano nabayimukaga iga akagende gotebekana akagenda mpaka so muganga kamotebi ngirizi I want to marry yani tate konyoma ngange irisi nkubika igerego sino no musubati ndatebi ngatogende nkabuona chikobo monginone ekolega asirindegere musubati uri ndamenye okay umuganga kamote wacha nikugangwi ganga gwarazangu okay umuganga kamoirisi buna moirisi mumuru agachikukwara no musubati onde gabuisi kabu
Umesema akamurama kweli akamata wi sikupembelezi mimi sikutaki wi niaje. Okay bona gabo mumuruna bayimogetaka genda paka somo ganga akamata byaje sikupembelezi lazima turuane naye goikanguruani busongira neri kibesa cyane uyu no molikyo no korukwa nere Cornelius Mutisia nero manyiri ayo korusi gabo ngoire paka kibosoni igegotoka Chibarungu. Mama kemea wanawe kwa kusumbua jirani aliyeachiliwa na dada yao. Okay. Mongina naliga iga mongino nigale gotebia bana baje iga bana bane kakia bana bane tikakusumbua echirani nigerikire na mwise komino muligete tikagotwara ndamwa muguchoro igo talinga ani abana babalengerere tingaki kanga mwise kominto nintwaligete kanga tali aligete echirani eye bona bakaenda kurwana echirani. Sorry jirani sorry. Okay omolikiano nigakorokwa kipungeno Jeriyot. Okay koira se katuni ya nere gaiga Kisauni Mombasa gaiga dume la vijua uzembe wa jike lake chumbani kwa wakwewe. Bono gaiga igego tebekana ngumusacha nari gaiga na banyu mete very smart very accurate very intelligent rakini bono igagoteba nga omongino ye nigakogosera ngina biara yani akogosera ngina bono ngina gatarire gochanga kubakwani agocha yamanya gotoka umusubati uyu nigacha etingina bobe umugako gulire gusini ndagiro retire makobyara gatarire aragiri kwamanya kanyoro umusubati uyu igakomenya kochi kwago senemboga omanya koretera ngina. Yani yule ngina biaro musacho yoiga umolikia no koroku Janet kafunga nero ndikire taye kiraye. Okay nae kurwankolete immediately mpaka sakuruku games ya gaiga nimeshapima kwa razangu shapima tena. Okay simu za baba simu za baba mkwe sa mutia pinti tumbo joto wi bono gano mochando gakale chisi minchi kale gaigo mogaka okurukunere ngina biara yani mogaka baba mkwe zaligo nkonyabo. Okay chisi micheise biara chiagerire mpaka umusubati uyo otwalire ndanike kumuchanda sana yani yako igubube sana ko akoge chigwase ngencho yaki muchisi minchira iga umugako yakali kubwato bugoria chialeta umuchando yani umugako monene akoleta chi akobugori chisimi chialeta umuchando. Okay ointopi wekesa tindako gosera ndrosbe intopi wekesa ndikireta nyogoteta yego dige gaseti yeiga. Okay ngorusi gapo kwiri paka foi taita tafeta bono gaiga foi hakina no molikione Janet kafunga demu murokore apiga sere. Mosubati na kale gaiga wariganeti esere yani wariganeti abageni bache buoye karibu omogeni bono ekera wariganeti abageni bache buoye akarosi ndagira very smart very accurate very intelligent no molikione Janet kafunga konte bigaiga munarosi ndagira buya iga katebya bageni nene ninchu karibu ikaranza gatoragere mogeni ayo mona baimugete akaimukie ndagira nesuguri akagenda bonekero yo igakoge ekerede muye kubinyoka koliye ndagira teyo abu nongo kodre gaseti yani ataiva lero kwa razangu rwa duniani mukakanchemisi ankara kibacha Wanchimulire lino mwategera liye katonyo kusangamo na rayo sa magazeti nyoranga jide kanichinke sigale chire chinsa ibiri chapona mambia katonyo kondo muto ire ensemuli ya kane katonyo no bogani gas studio lakini sabono atwa nyorangu never no mugaka onkorgo kibacha etumbiri. Charles imagine esikati kiri. Okay. Matoli mwana ubwate tabyembo tasubbi ayano mori so sigete kanisa chingwadi chanya sai migoja
kone obutoro morondo masanganie bien kokorogo aindero ya itina kyao mama kubogambi Never numuga konkorgo kebacha etumbili National anthem ya never ya rero nigekoretwa na Ouru Superstars netugera somo chetu bosongo nyagotete komanya Ouru Superstars yasigotoka ya chwatezimi 011 1161 500. Okay, never kakitalia sobobe abana bane kaki abana bane Dada, mama. Kakitalia sobe kaki nongo nyakwereza ika mwanya goteba kaki onkoroko maybe sajine ninga kungainwa goteba ku friend kuseninga igwete bobe kuseninga ali tindagire ntindi no way never tindi tindagire ntindi tatengo tebiga kakitalia sobe abana ba minto ika akiwa promise ri abana ba abaibuli bawo kwa promise ri very smart pono ne nyangi to bangete kwa razitu. Okay, musacho bangete very smart abaibuli bawo batebetinga kaki mama koretando mungina koretando mwanjione na inje bono mbere kujimata ari mwane mate na inje mbere very smart very accurate very intelligent kaki kwa ereza bible bawo ya kwa ereza tato mino kwa mate todo tato mino dada koretando mogeni is ready very smart very accurate very intelligent. Okay, kwekere kwa ba promise very smart bible rende babanga gabu bali biwa ngombe gabu kwa mapema pastor tebiwa ni sapima pastor tebiwa pastor kra tebiwe rende bono maite mbule nyangi rimugo chaka kokora chiombe chikora tanga na bakalisti no bwato eri no problem musubati oliner no akara ali so bole nenkwenda mone bono muchiko muagara kwa manyako tebia basani bao beka ya ezuti omuizia naye beka ezuti ya baba naye beka akasuti ka kwa razako bikoro tebi chwata rangi kwa na torete chikuyo mogeni liochi eli gali koro kungana lio mokungu liochi eli koro ko mokungu ko chikuya tato minto tata ligerie nibo kwa tumekire ligerie jira kwa tumekire chiveze kwa manyako nyoro musubati ulitayo kakitayo njiri kwa bangire bakabasani bao ko ikasobo bono linere mo chikuo ikwaraze nura dunia ni nyange cheko korero katikati ya seino na sobo katikati ya kanisa nerera mo cheko korere nyangior kwa manya konyora ngotamiru chiri tayo bona ande chombe chikuira nando chake kuira na gochara chiro che egero chikolikyo monga nande konya kwa mopendire nande konya kwa murafiri nande konya kwa mwanjiri kakiense nense mama ke munte ke monike ngakoro tajo kaki nali naye konya kwa tebiria bible babo na nche tato minto tigana nche mbwene rembe bantu. Okay, mamo minto tigana nche mbwene rembe bantu basani bana tigana nche mbwene rembe bantu abairi bana tigana nche mbwene rembe bantu harafu kwa manya konyora musubati uyo obwati rokoregi otamiro ochire pi kaki ogotigire iko yani live and direct lakini ntatemba tebia basubati ntatemba tebiga toligerio botakavu mumura tabatari wi okorraze mama okorraze aja kenda sobo tajiri bana bole bana. Okay, arabu omanya konte binga noche komenyo kabisa nove tokoba mama hororoba aliezi kwanyu aliaso olio kutaete mama olio wanchira senkoro yaje naje mwancha senkoro yao mama minto nyomana straight binto bitoke bitoka kaki mama koikarasi mochi kubwenera sikupemberizi warazi kuzururi toko tiko mwana onde kabisa akaigara ibanda direct tumekire chibesa harabu aje bono omanya kuruoruta manyango gutama kuikabusa iga uyo iga kagendete gutumeke nibo aje no gutama iga tu ogutama tu ngakwaretira azara sikupemberizi wara sikusururi hata sikuebereli never iyo kurunga never
tukumwebereri musarigo to kubereri ko kungoyo kaki usarigo tari asubita iko musubati yago kibikugenda kaki manya kwatumikire kirege elininga kwa geresi mi mara Instagram mara Facebook mara WhatsApp karibu sana mwancho matagereri ikiraga kutuko korensa moyiga ya gatatu tukwirana umwancho matagereri onyolenga nko batunu mwalimu akurukungu mwalimu Barake Gaiga ase studio Jeremiah kurugalia Bavatanz asitrai kuliga mangana au mwancho matagereri bokoreri ubo lakini yes umwana na Jeremiah ikira ngoja aye Jeremiah kiraje konduzia liraini mate nkwanga sana kwa tabito bwa dijenji bana Jeremiah ikire aje toenda mutu Etwani Ya Getembe nchikuruko mwana bulira chufru nsarigo mwencho bulira tumasikusuka tuchale tukandege mutu mokwa tunasiba machi Gekombe tukirudi ni awamu ya 4 Etwani Ya Getembe nankaraga ili This is Welcome to Pink Premier Academy, located in Kisii on Kilgoris Road, Menyinkwa, just off Masongo Road, where every young mind starts a journey of discovery and growth. At Pink Premier Academy, we believe that learning goes beyond books. Our spacious, well-maintained playgrounds give learners the freedom to play, explore, and develop valuable social skills, all while having fun in a safe environment. Our classrooms are designed with comfort and focus in mind. With ample space and excellent ventilation, we ensure that each learner has the best environment for productive and enjoyable learning. Pink Premier Academy offers a complete educational journey from playgroup, PP1 and PP2, all the way to grades 1 through 6 and junior secondary school. No matter their stage, our learners receive personalized guidance and support as they grow through each level. Our commitment to hands-on learning comes alive in our state-of-the-art computer and science labs, where learners get to explore, experiment, and understand through practical experiences that bring learning to life. As a CBC-compliant institution, we pride ourselves on a curriculum that emphasizes regular practice, engagement, and interactive learning. Our teachers are dedicated to making every concept accessible and exciting. Beyond academics, we celebrate creativity and talent. Through music and drama, our learners